Berikut tutorial untuk membersihkan mesin cuci. Jadi tanpa sabun, tanpa baju, tanpa sabun, tanpa baju. Kita tutup. Kita ke 15, tinggal start. Oke, kita tunggu sampai selesai. Terima kasih. Air mengisi. Tabung berputar. Lakukan secara rutin. Jika sering dilakukan, bisa seminggu sekali. Lakukan ini sampai program secara otomatis sampai selesai.